Salva Kiir ca nanä ciɛ lia̱a̱ regime Salva Kiir ɛn ɛmɛ ruac kɛ ŋämɛ. Mi jiök yɛ ɣöö kɛn gaat kɔn dɔ̱ŋ ci cop kä Köpɛ yɛn Nuäär kä ŋuan diaal mi nhɔk yɛn tëk lɔkä. Ɛ nhɔk yɛn ɣöö dee lɔk tekɛ kuay rɛydun gua̱a̱th ɛ bi kɔn wä ja̱l ala kuany run. Min ci gaat kɔn ɛ lät kä kɔn kä ɣöö nak kɛ kɔn i̱ kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ wä ce̱tkɛ nɛy ti te kɔn wi̱i̱nikiɛn ti tomorrow. Ku kɔn nɛy tin thil luɔt. Kua kɔn lɛ näk kɛn ni kɛ ɣöö ba kɔn woc kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ dignity dan kɛnɛ buɔ̱mdan. Ci gaat kɔn tetdiɛn cu cuɔth thi̱n. Min länɛ yɛ gaat kɔn dɔ̱ŋ ca rɔ̱diɛn ba rup dɔ̱ŋ dee rɔ̱diɛn lɛ wä gör wɛɛni. Tin kɔn dɔ̱ŋ dee lɛ wä ja̱l kɛ thok ruɔ̱pdiɛn dee kɛ lɛ wä pɛn gua̱a̱m te luäk. Ci jäpɛ nyuuth thaariɛn in te kɔn ruac ta̱ŋ. Kä gaat tin kɛn tin mään kɛ ɣöö wuni ka tɛr ko̱r gua̱a̱mɛ. Wuni ka tɛr kɛ ko̱r gua̱a̱mɛ. Män kɛnɛ ŋuɛni dhɔɔli ti tiɛni ti kɔn. Kɛnɛ kɔn dɔ̱ŋ ci kulɛ riŋ rup wa gua̱th ti ti pi̱w wa kɛ kɔŋ a kɛn. Kɔ dee ka dee kɛ wä math kɛ wä li̱w na kɛ rɛw. Ci di̱t ni buɔth kɛ rɛw di̱t. Kɛ thil wä pi̱w. Ci jäpɛ cɛ nyuur wuɔth ni yiëë ti tɔrɔ. Näk a gaat kɛnɛ män. Ka jɛn pi̱w cɛ rɔ̱ŋ ku wun rɔ̱diɛn li thop. Kɛ jɛ ɛn gaat tɔ̱ kɔ dee kɛ tik. Cɛ rɛ mi nyieny nɛy. Kɛ ko̱ri da̱rɛ ɣɔn däm däk kɔr ruac. Ciɛ riɛk kɛɛl ɛmɛ ŋɔ̱ɔ̱th nɛy kɛ ɣöö mi riɛk kɛɛl liɛ göör duɔ̱ɔ̱p. Duɔ̱ɔ̱p ɛ ya to̱l ɛ yɛn bo̱r cärɛ kɛ ɣöö bo̱r cärɛ ya kɛɛrɛ. Derɛ duɔ̱ɔ̱p dee luäŋ ɛ to̱l ɛ bɛ cop. Kɛ ɣöö ciɛ duɔ̱ɔ̱p mi to̱l kɛ ɣöö ɛ wuni. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mi kulɛ to̱l män kɛnɛ gaat ti thil lua̱ŋ. Wec gua̱a̱r yɛn gɔ̱n ɛ luäk thil mi dɔ̱ŋ. Cäŋ ni ɛmɛ nɛɛn ɛ luäk da jäl ɛ yɛ jal kuɛt ɛ mäth ɛ mäth ɛ mäth. Ɛ ɣöö te nɛy rɛydun gɔaa. Rɛy lɔɔkä nɔ mi wa i̱ päl ɛ puc ɛ ba kä dhil thuk lɔk ciek ɛ mi a kä thuk. Ɛ bi kuaykiɛn wä la nɛy tin kɔn la nɛy ti tɔt ɛ ci cop gua̱a̱c cikɛ cop thi̱n ɔ. Wec gua̱a̱r bi kɔn cuuc. Bi kɔn cuuc kɛ bär. Te nɛy kɛ bär kɛ kui̱ mi. Bär kɛ kui̱ mi joc nɛy ni kɛ mëëdan kɛ ko̱r. Te nɛy kɛ matter of one week kɛ. Bikɛ luny wi̱i̱ nan. Bi jäpni ba wecdan ba pua̱t. Ba yɛ cieŋ yɛn wäri tin kɔ̱kiɛn. Cia ŋu bɛy bɛy mi bia ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn lɔw. Ɛ thi̱i̱w mi bum ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö tekɛ rɛy lɔkä wanɛ mɔ. Ɛmɛ bä thop la information guɛy rɛy dɛ lɛr kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ luäk da dek dek. Luäk kɛ nɛ yɛ dek dek kɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t. Mi nyieny nɛ kɛ do̱o̱ da̱a̱r rɛw. Ci yɛn ko̱r ɛ näk nɛy diaal, ɛn ko̱r ɛ näk nɛy diaal cakɛ kui̱dɛ la̱thi̱n. Cakɛ mec ti gɔw ti ka̱n ɣaar rɛy ko̱ri diaal yɛ kɔn cakɛ kɛ jɛ. Cakɛ dee yɛ dan inɔni yak cakɛ jɛ luɔc jɔw. Mi ci ku ben i̱ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci jäp rɔɔdɛ nyɔk lony dɔɔr käbä gaat teni kɛnɛ män. Ŋut i̱ dɔŋ kɛnɛ gaat i̱ tiɛɛni tin ca ja̱l luɔ̱ŋ. Ɛŋu mi dee lɔ wä lɛl? Cäŋ bum kɛ cä ti ni ŋu buɔ̱m la thuk. Cakɔ surrender. Min länɛ yɛ min go̱nɛ yɛ luäk ɛn tämɛ go̱nɛ yɛ luäk kɛ gaat kɔn ɛ dɔŋ ci cop kä köp rɛy a wi̱i̱ kiɛɛr gua̱a̱mi. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛnan ɛ dɔ̱ŋ bi nɛy diaal ila nuääri to̱l thi̱n run bikɛ lɔ wä kɛɛl kɛ yɛ ba lɔw lɔ wä nyuɔ̱th. Lakin lɔ wä ti te rɛy raar rɛy cuɔ̱c ni̱t. Cuɔ̱c in cɔl i̱ cuɔ̱c pa̱ny cäŋ ɛn raan ci thok di nɛmɛ. Cɛ dee lɛp mi ji̱ ram mi tekɛ lua̱ŋ ɛ ruac ji̱. Kä ni ɛ ŋa̱c ɛmɛ naan dɔ̱ŋ wä. Seriously. Ɛ jɛn naan diöön ɛ yɛ ɣöö kä ŋa̱a̱t ɛn kɔn ɛ dɔ̱ŋ ci cop. Wi̱i̱ kiɛɛr gua̱a̱mi kɛnɛ gaat kɔn ɛ ci cop rɛy ciɛ läŋ. Nuääri kɛ ca yɔc kɛ buɔth. Ɛ kɛn dɔ̱ŋ dee wa kuay ti kɔn dɔ̱ŋ dee yɛ wä luɔr run ti dɔ̱ŋ dee lɔw lɔw nyuɔth gua̱a̱ naan dɔ̱ŋ bi tëk lo̱ thɛthin. Kɛ duɔ̱t bumɛ lɔ ɛn pi̱w ciɛ rɔ kual guiy kɛ mi wee wun wä thurun kɛn ka dhɔl ti tiɛn ti rɔ̱ kɛ dholi nyiee tiɛn tɔr ba rɔ diɛl lɔ jiɛc. Ba wei lɛ lɔ nyɔ kam nhial jɛn kɛn ci japɛ kɛ nyuɔr wä ni pol ti kɔn kun a lɔ wä riŋ thin. Ɛ kɛ wä dee na wä ma thin kɛ pi̱w. Nɛɛnɛ jal inan dɔ̱ŋ jäl kɛ yɛn tämɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣän cä la̱r rɛydun a lot. Nuɔ̱ɔ̱ri cä la̱r rɛydun 100%. Slow in jäl kɛ yɛn tämɛ. Slow motion in jäl kɛ yɛn tämɛ kɛ luäkda. Ɛn ni group inan dɔ̱ŋ cɔal i̱ ɣöö luakä lɔw thi̱n. Jäl na mäth ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Ci nɛ jiäk jiäk nɛy kɛ ɣöö tɛy nɛy ko̱r puc. Lakin kɛ ɣöö te nɛy thi̱n gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ. Ŋäc kɔn yɛ tuɔɔk kä Pangak canɛ läthin. Cɛ tuɔɔk kä Nasir canɛ läthin. Wi̱i̱ kɔn diaal cɛ tuɔɔk thi̱n lät kɔn thi̱n. Guiy kɔn rɔ̱dan. Kɔn gaat Nuäär kä ŋuan la lat kɛ lät. Yuk ɛn cuanɛ rɔ̱dan ŋäthin. Cäŋ cɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ tɛk ɛm bä lat yuk ɛn la go̱o̱ri ni da̱k. Bɛ gaat dhuaarɛ bɛ kɛ kulɛ employ. Ba yio̱w ti ŋuan kulɛ wä jek kɛ ɣöö ci raan wä rɛy riɛkä. Gaat ti kɔn go̱o̱r an ɣöö bɛ mortgage dɛ pay kä kɛɛl ba i̱ yio̱w pay kɛ yio̱w diaal kɛ ɣöö anything bi wä jek ɣɔ̱. Ci yio̱w ku ci kɛ receive already. Bi gaat ku tin da̱a̱r rɛw kɛ ciekdu bikɛ lo̱ tik kɛ ɣöö ci nyinkiɛn diaal ci kɛ cu la̱t. Kä mi wi̱i̱ cu luny kä kɛ bi cu bi nyuur thil lan dɔ̱diɛn mi go̱o̱ri mɛn i̱ ci lim ni ɣöö bi retire. Jɛn tik na lɔ̱ŋ la̱t UN. Thilɛ luäk mi cuɔl i̱ dödɛ nööŋ mi cuɔl i̱ ni mëë cɛ wä cäŋ ɛ mi cɛ wä tekɛ gua̱a̱m ɛ dɔ̱diɛn mi ya luäkdɛ mi go̱o̱rɛ. Ɛ cɛ wä jek thi̱n. Derɛ nɛy ti derɛ kɛ lɛ nyɔk kɛ ti jɔw. Jɛn tekɛ te UN. UN lätdɛ ni ɣöö ɛ wec a däk. Gua̱a̱m mi ci däk go̱o̱rɛ ni ɣöö derɛ tëër ko̱r. Okay. Cuanɛ rɔ̱dan gäi kɛ UN. Lanɛ la̱t na nɔŋ dee kɔn luäŋ. Ath kɛ kɔn ɛ ti go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö dee ci man kɔn dee kɛ tik. Nɔmɔ an dɔ̱ŋ dee ilar yɛ. Mi dɔ̱ŋ dee ilar gar Jubɛ. Tin kɔn ɛ nak kɛ ciɛ manikiɛn ɛ nɛy ti ca ciɛ manikiɛn kulɛ protect. Ŋa̱thɛ jɛ ni gɔaa ɣöö nɛnɛ cakɛ bi ciöl yɛ mɛn cäŋ kɛl. Mëëdan tɛkɛ ji̱ bua̱a̱ŋ ti ca rɔ̱diɛn dol ti lar kɛ jɛ kɛ nɛ lo̱r ruac. Nɛ yɛ tɔ̱ɔ̱l a ɣöö kɛ ɣöö ca kɛ nöp ɣöö yɛn cuarɛ rɔ̱dun bar. Ɛnɔnɔ kumɛ mi la kumɛ a ji̱ go̱o̱r ni ɣöö bɛ wä wi̱i̱. Kɔn nɛnɛ bɛ wec bɛ wä rialikä. Mi ŋäc rɔɔdu ɣöö ji̱n ji̱ raan kumɛ. Cu rɔɔdu bar. Nyuuri dhɔru bi kumɛ bɛ i̱ ben protect. Mëë cikɛ lɔ nyuur, what is going to happen? Ca kɛ nä kä lar kɛ jɛ ɣöö i̱ kɛ ciɛ man lo̱r ruac i̱ wec lo̱r ruac. Kɛn ji̱ wec lo̱r ruac kɛn kɛ tik. Cikɛ li̱w kɛɛl kɛ nɛy ti lar kɛ jɛ ɣöö cikɛ ji̱ wec lo̱r ruac. Ɛ leŋ wun ɛmɔ kɛn lo̱r ruac ja niɛŋ kä kumɛ. Kɛn na jiɔ cuarɛ ji̱ bua̱a̱ŋ cuarɛ kɛ näk. Tämɛ cikɛ dhil li̱w kɛ gaat bua̱a̱ŋ. Tha̱a̱ŋkiɛn mi mu ji̱n mi ŋot i̱ tëëk ɛn tämɛ ti̱n kä köp wec kiɛɛr. Ci ŋot kä buɔ̱ŋ kä ci ŋot kä Walgak. Kä jɛn section ɛ bä lo̱r ruac thi̱n kä jɛn ram mi lät kä kumɛ. Kuël ɛ nän kɛ ciɛ mani ɛ seven kä. Min bä thiec kɔn. Kä kɔn diaal tɛk ram dee ilɛ lar ɣöö tɛk gat dhɔaariɛn mi ken yat ɛ mat ɛ rɛy lieth mi. Kɔn diaal ŋän nä kɔn gat dho̱ri kɔn. Tɛk kɛ nɛy ti bi kɔn kɛ wä bɛl go̱lä. Ti ca kumɛ ca accept bi gat dhɔaarun kulɛ jiö cuarɛ ko̱t tɛr. Kumɛ a wä wi̱i̱. I̱ yɔŋ kumɛ mi cɛ cup wi̱i̱, what is going to happen? Cɛ gat dhɔaarun cɛ kɛ wä ŋic. Nä kɛ kɛɛl kɛn gat nɛn ti ji̱n cikɛ gatkun. Kumɛ nɛmɛ cɛ protect ni na kɛ thilɛ kumɛ mi dee gat mi tɔt mi ciek kɛ mi naan ni ci kɔn nɛn ca ŋuɔn ŋuɔ̱ɔ̱dɛ. Mi dee na kumɛ la gaŋ ni ca nɛmɛ ciɛ kumɛ. Kɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn jiäk kɛ ɣöö ba däk ni ro̱l ba mun ba däk ba dhɔ nuäärä ba ŋa̱r ŋa̱r bi nuäärä bikɛ la kuany bikɛ la migrant wä wi̱i̱ni diaal ba dignity diɛn ba forget. Ɛnɔnɔ bikɛ riaw bi buɔ̱mdiɛn bɛ thil ba wec lɔ la̱tdɛ nɛy ti thil ma̱a̱ny. Ba wec lɔ kɔa. Ba resources ni nuääri diaal tin kɔn in te rɛy nuäärä ciɛ kɛ ja̱th na kɛ na cɛ tekä Bentiu. Wä na kɛ agikɛ ja̱th kɔak kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ liw ɣän tekä Bentiu. Mi tëëkɛ gaat ti muɔth lɔcdiɛn ti dɔaŋ kɛ lɔcdiɛn wä kɛ gaat nuäärä. Ca cuath in ja̱th tekä Bentiu dan a ŋuɔ̱t nyieth na. Ni Europe Museveni derɛ ŋot bɛkɛ bɛ Riek Machar bɛ go̱ri bɛ bi nä kɛ ja̱th mi dɔap kɛ ciëndiɛn. Ciɛ wä ci kɔn lät kɛ lɔc kɛɛl bi lɔc kuan bɛ wɛŋä nɛ bi lɔc jɛ daanɛ nɔŋ go̱ri wä dit lɛ duɔ̱ɔ̱r bi wä dit duɔ̱ɔ̱r lat bi lɔc jɛ daanɛ jiɛk bi wä wiee kɛ ciɛ marä kɛɛl ciɛ jɛ nä kɔn. Kɛ mi cuŋ kɔn kɛ lɔc kɛɛl ŋut dee kɔn nä ti diaal ɛ nak kɛ kɔn tuɔɔk kɛ rɛy dhɔaran. Ɛn ja̱th ɛ nak kɛ ro̱l kɛ liw tuɔɔk dhɔran kɛn i̱ diaal ɛ mar kɛ kɔn i̱ jɛn ja̱th thilɛ mi mar kɔn kɛ na gɔlä. Kɔn thɔɔk thokdan jiäk yio̱w ni kɛ gɔlä mi ti gɛr yio̱w ja̱thä. Ɛn i̱ jɛn ja̱th mi ca waŋ kä Bentiu yɛ duɔ̱p ɛ Bentiu ja̱th ɛn tämɛ guɛc ɛ ci na dee ŋuɔ̱t nyieth na. Dhil ɛ wä nyɔk tuɔɔk dhil ɛ wä lɛ buɔl. Dhil ɛ tin na ca na kɔn i̱ ɛn ja̱th ŋuɔ̱k kɛ ni. Mi ca wä guɛc kɛ jɛ thil gua̱m dee kɛ wä thil. Ciɛ bi gat kɔn kulɛ wee gɔaa wä na nakɛ thilɛ riɛk gɔaa bɔ wä mi tɛkɛ duun mi naŋ gat kä Uganda. Kɔn yɛn ko̱rɛ tɛɛr kɛ ŋänä kɛ nɛy diaal gat kiɛn naŋ kä Uganda. Ca gat kiɛn ca kɛ naŋ kä Uganda ya kɛ jiök bi yɛn ti yɛn kui̱da wiakɛ. Bia gat ciɛ läŋ ti ŋäc yɛn pua̱nykiɛn bia kɛ wä dua̱c mac. Ɛnɔ bi nɛy kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö te yɛn kui̱da. Ɛn cikɛ wä ben kɛ ba̱a̱ diaal. Ca kɛ bɛ lɛl di. Ca wä tölikɛ ɛ kɛn ciɛ mani kiɛn ikɛ wä wa rɔ̱diɛn nyuɔ̱th kumɛ i̱ ba kulɛ ŋa̱c i̱ min lät kɛn ɛ di̱tɛ. Ɛn i̱ jɛn ɛ nak kɛ kɔn nɔmɔ. Tɛkɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn wä mi la̱rä kɔn kɔn gaat wä nɛmɛ di̱t ca̱th thi̱n kärɔadu. Tɛɛrä naan ɛ nɛɛnɛ kä kɔn rom kɔn kä TikTok ni ci kɔn la ni wä nɛmɛ mi ci kɔn jiɛ. Bɛ la jiɛn bɛ jiɛn kui̱ yiëër mɛ näk ɛn tämɛ bɛ ka ɛn kui̱ yiëër dɔ̱diɛn ɛn te do̱r bärɔw rɛydɛ. Kɔn do̱r bärɔw cikɛ guɛl thi̱n ni wän rɛy wec in cɔali Bäntiw. Guɛl kɛ rɛy de ni wän. Mi wee wä jiɛn ku yiër bɛ wä thi̱n. What is going to happen? Mi wee cu luk kɛɛliw bɛ luk kɛɛliw ɣän bɛ ben kä kɛ Nuɔr wewni bɛ kɛ ben nyɔk mat kɔr cie man kɛn, what is going to happen? Jani kä ro̱l Nuɔr. Cie mi dee kɔn nɔŋ ni yɛ tɛɛr kä wee gak ni kɔn kärɔ̱dan. Gak ni kɔn kärɔ̱dan kɛ wee mi ci gat Nuɔr kulɛ nɛn mi ku lɔcdɛ lɛ kɛy kɛ raandɛ. Bi jiɛl a wee derɛ thoŋ kɛ gak puɔ̱nydɛ. Ja nakä ni juɔ̱r mɔ dɔ̱diɛn ala wee guiyɛ ni mi lac kɛ juɔ̱r ɛ gɔaa ni yɛn. Nɔmɔ mi ci kɔn wee guiy kɔn banɛ rɔ̱ a luäŋ thi̱n. Banɛ rɔ luäŋ thi̱n ɛ yɛn pal kɔn ɛ Kuoth ɛ bi kɔn wi̱i̱ ka̱n ŋa̱c wee dee rɔ mi thiek kɔn gat nyam mi thiek dɔl ni kɔn dhal. Cäŋ ni mi kɔn uniform ni yɛn kɛ lany. I̱ tëëkɛ cieŋ ro̱o̱l nhial mi go̱r kɔn ci kɔn bi cop thi̱n ɛ heaven ni yiey kɔn cikɛ bi cop bikɛ yiey kɛ yiey ci yiey kɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ndɛ. Kɔn nɛm te kɔn thi̱n ɛ yiey ci kɔn yiey already. Ɛ lar yɛn i̱ gɔaa mi tëëkɛ riɛw mi ci gat Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ ŋäcni ɛ ɣöö riɛwdu. Kɛ ɣöö the next round ji̱n. The next round ji̱n. Mëë ya käp Riek Machar ya yieen kɛ pay diɔ̱k ɛ thar ɣän tɛ 1 year. Jɛn pay diɔ̱k bä ben. Mëë ya käp Riek Machar tɛ ɣän wuɔt ɛ nak kɛ gat Nuɔ̱ɔ̱ri. Liŋ wula different. Ŋän mɛ bä thiec ji̱ Kitgua̱a̱ŋ ala kuäärä ni wut yɔl i̱ Gatwec Duɔl jɛn ɛn rɛy lɔk kä ci da̱k. Kɛ nɛy ti ba rɔ̱diɛn cɔl i̱ Kitgua̱a̱ŋ ni kɛ ŋa̱ni. Kɛ ɣöö kɛ nɛy tëë kɔn in na̱k kɛ ka̱n ji̱ Kitgua̱a̱ŋ dee te rɛy lɔk kä ka̱n kä päl. A kɛn party ni ti thil lɔc kɛl te ram kɛ duun ɛmɛ ŋäcɛ. Ka̱n lar ɣöö group ɛmɛ kuɛ support ni Kitgua̱a̱ŋ ɛ wecdɛ ya guer, nothing. Ka̱n lar ɣöö group ɛmɛ kuɛ support ni Riek Gai Chairman ya guer, nothing. Ka̱n ɣöö nɛy ti kua support ni Majök Gatluak, ɛ wec gɔal Gatluak Thua̱a̱. A ca cuɔ̱ɔ̱th Pieri. Pieri Gatluak Thua̱a̱, nyi Thua̱a̱ idan ni ɛn puɔ̱nydɛ Gatluak Thua̱a̱ jɛn ɛ dan ɛ la nä jɛ ɣɔk mɛ dan. Ani ya wä cua̱th. Ɛ te gat Gatluak Thua̱a̱ ni gui̱c ɛ kan tek ni kɛn diaal. Thilɛ ram mi ku kuäär gua̱n protect. Mi ca lat ni thuɔ̱k kä a gik ɛ ram dee ku lar ɛ ɣöö inɛ kɔ ti ri näk ɛ näk ɛ cieŋ a ɣɔ ɛ banɛ rɔ̱dan ku da̱l na guɛy nɛ ciek kɛ ɣöö nɛnɛ dee kɔ rik la käm nɛ ti gööl. Ji̱n ci riɛk wä ka̱m ni dhɔrun. Ram ɛ näk ciɛ muɔɔri jɛn bi ji̱n i̱ ciendun ɛ kɔ kɔn diaal kɛn general kɔn diaal kɛ gaat kɔn ti kɔn ɛ nak kɛ gaat kɔn lanɛ rɔ̱dan thuɔ̱k te kɔn tɛk. Banɛ bɛ ruac jɔk ka̱a̱cni ti tɛk ti kua protect, ɛlɔ̱ŋ kua protect kä lia̱a̱ i̱ di̱t. Mi ci na li̱w ci na duth ni piny ca ila lat kɛ wän wän näk na. Lanɛ a gik kɛn gat ri kui̱ kumɛ diaal in ram mi tek raan ɛ kä kumɛ mi jɛn ŋot ɛ kuɛ raan ɛn ɔmɔ support kui̱ ŋɔa ni ji̱n diri li̱w kɛ kɛn gat ri ci li̱w cikɛ bi luny raar. Ŋän ɛ yɛn teni ni ɛn puɔ̱ny ni gua̱a̱r wuɔ̱ɔ̱r kuaŋ lɛ cɔl inyɛ bäŋ wur ɛ jɛn ɛn a dɔ̱ŋ te kui̱ kumɛ. Ci nɛy dee maar kɛ jɛn ɛmɛ ci tuɔɔk ɛ dee jiök i̱ ram gat kɛ ku protect kɛ lo̱l mi ci nɛy thop kɛ mi bi cam a cä gat kä bi thop. Banɛ tɛɛr ɛn ko̱r. Seriously. Kɔn ɛmɛ cɛ ɣöör cɛ bäl. Bia thokdun miɛt ikɛ ɣöö gatdun näk na ni ɛn cien ɛ tɔ̱ jäl kɛ rɛydun tuɔɔk. Ɛ mi ca yɛn ɛ kuur ɛ ko̱o̱m mi la gak ɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ciɛ ɣöö thil Pakir cɛ thuɔ̱k latdɛ. Cɛ na jiök ŋän kɔm mi cɛ ŋä nyan ni jɛ ni naŋ jɛ cɛ thiak lia̱a̱ ta̱a̱ kä sik beri. Ɣän i̱ cɛn gak ɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kä ku ja̱a̱ŋ ɛ support. Mi lar kɛ jɛ ɣöö thil Pakir dun ɛ kac ɛ can man ruɔ̱dan ala 64 twice kä ba lar ɣöö regime mɛ ɛ thim lät ɛ kä na. Näk ni sharp to the maximum ci kɔn ɛ go̱r ɛn ɛ muɔɔr cɛ la family business. Ji̱ gɔal thil Pakir kɛ nɛɛkiɛn kua kä support kɛ kɛ jiɛn. Dee mey wä ji̱n kä kɛ. Dee ŋu lɛl ɛ kɛn ciɛ wä ku ja̱a̱ŋ lɛ lar ɛ wä nö. Tɛɛr ɛ mɔny mɔny dee te thi̱n i̱ wal tëë la nyier ɛ cieŋ tëë la tɛɛr ji̱ ɣɔw. Ɛ kɛ ba ben yua̱t kä kumɛ ba mey bɛ ŋun ɛ kumɛ ba nɛy ti nyier kɛ ba kɛ bɛ woc rɛy muɔ̱ɔ̱n ciɛ jiɛn dee kɔn tämɛ. Mi dee kɔn ku dee go̱l ɛ liŋu mi ci kɔn wä guic kɔn kɛ tɛɛr ɣɔw tëë wal tëë a tɛɛr gua̱ndɔɔŋni kɔn ti ci ŋot tëëkä. Bä kɔn wecdan bɛ dä. Kɛ nɛy ti cäŋ ni ɛn kumɛ ka̱n ka̱m raar kä jalath mëëdan. Kɔn nɛy ti ci kumɛ ka̱m raar kä jalath ci kɔn leni wei. Go̱r kɔn ni ɣöö kɔn wei däk. Bi rɔɔd wä moc raan wä kɛl mi lo̱w bi ɛ ben go̱r ɣöö ciɛ muɔɔri na̱k kɛ general. Nɔmɔ leŋu. Mi ca wä guɛy kɛ jɛ. Ja̱a̱n kä Gatwec Duel kuäär cuɔ̱ny ci ɛn jaak jɛn ɛn wec cɛ da̱k. Thilɛ wec lɔkä ɛn muɔ̱ɔ̱. Ba lɔ guäär ɛŋa kä Kitgua̱a̱ŋ kɛn gaa lɔkä ti tom tom ni ŋa̱c kɛn kɛ cikɛ thuɔ̱k. Ɛ ɣöö thilɛ rɛth ɛn pi̱ni ti lat kɔn kɛ ko̱ ci kɔn kɛ gäär. Ɛ ɣöö ca na jak kä wi̱i̱k ram mi ci li̱w ca bi luɔ̱c raar kɛ ci na wi̱i̱. Ci kɔn kɛ päl thil mi ciɛɛr kɔn kɛ kɔn gaa lɔkä tam lac ni kɔn nyɛn ta̱a̱ tekɛ ni wät. Thilɛ mi ciɛɛr kɛ. Li̱w ɛn dämuɔɔr cäŋ ni ɣöö i̱ my brother ci li̱w ɣöö bi ciɛɛr i̱ duun kɛ mi ca̱rdan bi wi̱i̱ bi dee ba i̱ thiec ciɛ muɔɔr i̱ bi wee ɣän dämaar ɛ gat ruacdä ɛ jɛn gua̱a̱r ɛ jɛn dhɔra kɛɛliw ci tenɛ bi kɔn biɛt. Ŋäc kɔn ni jɛ ɣöö mi ci cop rɛydan bi dhil li̱w ni kɔn. Duɔ̱ɔ̱r bumɛ. Min la̱rä kɔn, please, lua̱ŋnɛ rɔ̱dan. Lua̱kɛ Lɔw kɛ Lɔw yiëëthkɛ. Kä nɛy da̱r ɔ mäni kɔn ya rɔ̱diɛn ba rup ti wa puɔl ti dee gaar wä mathin. Puɔl diaal ci japɛ ni cikɛ te wi̱i̱diɛn. Naŋ kɛ gaat tin mään mi te kɔn ruac in ta̱mɛ. Naŋ kɛ mani gan. Naŋ kɛ gaat in nyin tiɛni ti ja jal luäŋ. Ba gaat ti kɔn ti lua̱k ɛ jal. Ba kɛ naŋ ɛ japɛ ni. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ ci riɛkda ci rɔɔdɛ rɛl. Riɛkda yɛ di̱t. Cɛ tekɛ gui̱th kɛ rik ti thi̱n. Ɛ ɣöö cakɔ la wi̱i̱kɔ la go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r lat ba lat yɛ. Kɛ ɣöö kɔn la go̱o̱r ni ɣöö bakɛ duɔ̱ɔ̱r kɔn kuɔ wi̱i̱du. Bakɛ jɛ kɔn kuɔ wi̱i̱du yɔ mi cie yol lo̱ bakɛ yɔ tiey ni ko̱r. Ɛnɔnɔ. Wi̱i̱ ɛmɔ thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö piëër cakɛ jɛ woc lia̱a̱ ti nɛy thi̱n i̱ ciaŋ jɛ bɛ näk nɛy all the time. Ci nɛy wi̱i̱ ci nɛy kui̱. But bakɛ bɛ jiɔni yɛ ɛn ɣöö lua̱a̱ nɛy cuc nɛy. Tɛkɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ nɛy bia lua̱a̱ nɛy group jɛ mɛn cakɔ jɛ lɛp. Please support us. Kuɛ support ni gaat ti kɔn ni nɔŋ ci cop gua̱a̱m li̱w ni kɛn kɛ buɔthin. Lakin kɛn gaat ti te dɔɔr naŋ kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ɛ jɛ bɛ li̱w tha̱a̱ŋkiɛn kɛ rɛw ti. Ca displace ti jäl pa gua̱a̱th ni ti ca ŋäc ti. Palɛ kɛ kɔ. Kɛn gaat tɔ̱ ci cop gua̱a̱th tëëk ɣɔɔ bi gaat bum pua̱nykiɛn kɛ män kath kɛ nyier. Ba gaat ti ba kɛ bɛ go̱o̱r kɛ ɣöö wuni ka ko̱r. Cäŋ ni ɛmɛ wä gɔ̱rɛ i̱ community ya ŋäcni kɛ ɣöö community cɛ nuɛɛn jɛ ram kɛ carɛ. Okay. Lakin nɛy ti cia nɛn ti ciek mi cia kɛ nɛn kä köpɛ. Ji̱ köpɛ diaal ca lat ɛ ɣöö kɔn ɛ bakɛ nɛy kɔ bakɛ kɛ luäk. Min tɔɔt tëë ji̱ bia ciɛɛr yɛn raan gua̱a̱th rɛy kal in ti thi̱n bia tɔ̱ɔ̱c piny yɛn diaal. Okay. Bia tɔ̱ɔ̱c piny yɛn diaal thilɛ riɛk but ci min te tinikiɛn cɛ thuɔ̱ɔ̱. Okay. Cɛ thil mi lua̱k kɛ gaat ɛ jɛn kua kɔl ɛ go̱r ɛ ɣöö please. Mi te yɛn kɛ lua̱ŋ kuɛ gaat ɛ ti kuɛ kɛ support bikɛ lɛ wä. Kɛ wee kɛ wä tuɔɔc. Gua̱a̱th ɛ mi dɔ̱ŋ bɛ lɛ wä tekɛ rɛc ciɛ dɔ̱ŋ bikɛ lɛ wä kui̱, bikɛ lɛ wä kui̱ buny mi dɔ̱ŋ. Dee kɛ lɛ wä accommodate nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ tekɛ kɛm ni ni wän kɛ UN bä cäŋ ci wän tämɛ ciɛ i̱ moc kaat. Ɛnɔnɔ duɔ̱ɔ̱r bumɛ ciɛ dɔ̱ŋ dee lɛ wä tekɛ kɛm ni ni wä mi dee lɛ wä lɛp mi dɔ̱ŋ dee kɛ lɛ wä luɔ̱th thi̱n ɛ UN kamɛ kɛn kɛ ni cop kä kɛn da̱r ja̱a̱k tɔ̱ li̱w kɛ puc te dädan. Manɛ te dan as community li̱em ni jɛ mi bi tuɔɔk. A jɛn na dɔ̱ŋ kualɛ go̱r yɛ wä ta̱mɛ. Kɛn ɣöö go̱o̱n ɛ yɛ ɣöö kɛn ɛ yɛ tɔ̱ kɛ ci lɛ li̱w kɛ buɔth tetɛ dan kɔn nuɔ̱ri. Kuɛn ɛ support kɛ yɔ̱k kɛn ɛ yɛ tɔ̱ tɛtɛ kɛ tɔ̱. Kɛn ɛ yɛ tɔ̱ kap kɛ jäp rɛy ruɔp tɔ̱. Kɛn ɛ yɛ tɔ̱ ci riaw dɔɔr tɔ̱. Kɛn cɔw tɔ̱ ci riaw gua̱th ni cikɛ riaw thi̱n ɔ kɔn ci lɛ diɛ thi̱n kɛ ɣöö cɛ tuɔɔk riɛk cɛ tuɔɔk. A kɔn ni cuarɛ lɛ jal ɛ määth. Kuɛ jal kɛ speed kuɛ support ni kuɛ kɛ lat. Mi tëëkɛ lɔa mi thiëëkɛ ji̱ kua lɔa community käm ni rialu. Mi tëëkɛ lɔa mi thiëëkɛ ji̱ kua ram mi lät volunteer mi ciek mi ta̱a̱ kɛ ŋän ciek ŋän kuɔr community. Yio̱w community ti thuɔl kɛ lɔw community wäkɛ kɛ community. Kɛn ti ri bä nɛy kɛ bɛ thol kä yɛn kɔn yɛn nɛy diaal kɔn la lät kɛ nɛy kɛɛl nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ ci raan kuɔl lɔw community cɛ dee mal luäŋ ɛ jɛ dhɔŋ ɛ cop. A ŋä ram tekɛ ciöm ŋä yɛn ɛ bɛ ŋä ka̱m duun ɛ bɛ wä ŋuɔt wɛ cop gua̱a̱ wä nyin lɔk kä thi̱n. Ɛnɔ thil gua̱a̱m ba wä naŋ thi̱n gɔlä kɛ ciötkun diaal cä kɛ li̱th. Run nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ ci lät kɛ li̱thdä. Ɛnɔ ba lar wä ti ri kɛn kɔn dɔ̱ŋ ci luäŋ kɛ jiäk kä green tɔ la cio matdɛ kɛ tin kɔn dɔ̱ŋ la lät yɛn kɛ tin thol yɛn kɛ la community kɛ dɔ̱ŋ ya rɔ̱diɛn yɔt kɛ duɔ̱ɔ̱r mi yɛ tuɔɔk kä community dun bi community bɛ meeting bɛ cɔl bɛ lat wä kɛ wä riɛk mɛ riɛk dan ba kulɛ lua̱n kɔn thi̱n nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛnɔnɔ ca yɔt wä ɣen ram mɔ members kä community mɛ bɛ yio̱w ti bɛ kɛ yɔt piny from 18 years to 50. Ɛnɔnɔ bɛ yio̱w tɔ bɛ kɛ yɔt piny. Okay. Yuɔrkɛ kä community. Kä jɛn kulɛ ŋot kɛ kɛ täm la nyuɔth kɛ kɛ gaat ɣöö dee kulɛ ruacni kɛn ɣöö cuɔ̱c i̱ di̱t. Kä guɛy i̱ ca video ni ŋuan ca kɛ share. Niɛŋ kä Nuɔ̱r community dan mi cia wä guiy yɛn ca lɛ share i̱ video ni ko̱rɛ te na thi̱n ko̱rɛ te na thi̱n ɛ cɛ i̱ cuath in cieŋ kɛ liw cɛ ma thuk diaal cɛ kä tul. Te mɛ riɛk rɛw cɛ la riɛk dan kɔn diaal mɛn kɛn. Dɔ̱ŋ bikɛ put buɔr bä kɛ thil pi̱t ba math kɛ kɛn ma thuk te ya tul. Ɛ liŋ i̱ leni jɛ mi jiee leni rɔɔdu thi̱n. Nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ cieŋ wecdiɛn ya ciaŋ wecdiɛn ca understand. Ŋäc kɛn ma̱th ma̱th kɛ kɛ dhɔriɛn. Ca rɔ̱diɛn bɛ lɛl i̱ tek ɣöö i̱ ba Lɔw kulɛ jiɛk kɛ ɣöö thil kɛ yieen i̱ ma thori cua̱th kɛ ɛn täm kɔn li̱w ni pua̱nykiɛn. Ɛ lɛl ɛ ŋuan ɛ Lɔw ŋäc kɛn thiec la thiec kɛ pi̱i̱kiɛn i̱ wän. Kɛ ɣöö mi tëëk kɛ nyin ku ti tɔɔt i̱ ci jiɛk bi lätdiɛn ŋa̱c. Kɛ ɣöö dakɛ ni wän i̱ pi̱w. Täämɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ bëë ca rɔ̱diɛn lät kä thi̱n nɛɛw. Kɛ ɣöö ni ɛn puɔ̱ny rɛw juɔc kɛ rɛy Lɔkä. Kɛ ɣöö gua̱a̱th nan wa puɔl tɛth thi̱n ciɛ jiɛw ni ti kɔn in tɛtkɛ ca tëëdiɛn ŋäc. Ɛnɔ nuɛɛnɛ gɔaa. Ɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t. Ɛ jɛn na nɔŋ dee la̱r yɛ ɣöö panɛ tɛ jiŋ na lɛlä ŋuɔ̱t ɛ kuɛ continue. Please mi nhɔk jɛ ɣöö di̱t gal ɔ kɔn ɛmɔ dee lɛ wä tëk ɛ min ci la̱t ɔ. Dee yɛ luɔ̱k please luɔ̱k. Okay, te ni ji̱n kɛ 10, te ni ji̱n kɛ 20. Te ni ji̱n kɛ 50. Mänɛ jɛ gal ɔ kɔn ɔm ci rɔɔdɛ jiɛ yɛ ɣöö tëk mi go̱o̱rɛ kä yɛ yɛn wa̱a̱ ri go̱o̱rɛ ɣöö bia gaat ɛ tɔ bia kɛ luɔ̱k gaat cuckɛ. Okay, kɔn kun nɛy pal nɛy tin kɔn inɔŋ ca rɔ̱diɛn bar gua̱a̱m in dee kɛ wä math kɛ pi̱w thi̱n dɔ̱ŋ dee kɛ tëk. But mi wa pi̱i̱kiɛn mi wa kɛ wä rɛpɛ bikɛ te kuän mɛ ba cam. Bikɛ cop gua̱a̱ tëk na thi̱n. Bikɛ lɛ wa nɛy ti ba lɔ nyoth run nɛy ti te rɛy kä mi ca luɔt ŋäc rɛy ruɔk gua̱a̱m ɔ. Ci kɔn bi ruac thi̱n tam bi di̱t ni pal. Kɛnɛ nɛy tin kɔn ɛ la̱t kɛn ɛ la̱tdɛ. Kɛ mi bum puɔ̱nydu ji̱n nyal mi bum puɔ̱nydu bi wä luny jɔk bi ben go̱o̱r. Nɛy ti tɔr ci jiɛ bi kɛ naŋ. Thɔŋ ba nɛɛkiɛn lɛ wä jiɛ weni kɛ jɛ ram mɛ jal wuni ka ko̱r manɛ kɛn kɔn kap kɛ tet kan. Mi dɔ̱ŋ ti gaat da̱ŋ bä däk bä puɔt kɛ rɔ̱diɛn tet adu. Ci ŋäc ɣöö ka tëëk kä ci ŋäc ɣöö ca kɛ nä ci kɛ ŋäc ɣöö ca kɛ naŋ ɛ jäp ci ŋäc ɣöö ci rɛw nän kɛ. Ci yi̱th. Ɛ jɛn tëëk na nɔŋ te na thi̱n gua̱a̱mi. Ɛn ɛ Kuoth malä yɛ puɔth ɛ yɛ nuɔri. Nhɔk nɛy yɛ. Ka lim nɛy ni ɣöö ta̱yɛ kɛɛl kɛ nɛy. Okay. Kuɛ gaat Bor Cär kuɛ kɛ support. Community dun in ti̱i̱t kuɛ support. Community dun in ŋäc yɛn puɔ̱nydɛ kuɛ support. But kä ŋuɔ̱n ɛ bum lɔcda. Ŋuɔ̱n ɛ bum lɔcda. Kä ca nɛ juɔ̱rä wec kɛɛliw. Gaat Nuäär diaal yakɛ juɔ̱rä i̱ dhɔaara ɛn i̱ Nuäär mi guɛc kɛ dɔŋ i̱ Nuäär mi bum mi tëë mi ti̱i̱t mi derɛ wä la̱t ba wee a naŋ kɛ lɔw. Ɛn ni tɛn mi bum mi guɛc kɛ tëë mi di̱i̱t mi derɛ wä la̱t ba wee a naŋ kɛ lɔw. Wä dual ɛ pɛn ɛ ma̱a̱y. Nɛmɛ ya dual yo̱ mathin. Ko̱mi ya liŋ lɔw ɛ ben ni nɛy diaal wa ji̱th kiɛ lɛp kä lɛp kɛ wäŋkiɛn. Duɔ̱ɔ̱p bumɛ. Ji̱n ɣöö mi la̱r yɛ yɛn kuay ti ni thi̱n kä gaat Bor Cär. Kä yɛn nɛy ti cia nɛmɛ la̱t Kuoth Nhial bɛ yɛ poth. Ni ɣöö bɛ tekɛ nɛy ti ŋo̱o̱r ruac today. Ciɛ raan ɔ Kuoth. Kɛ rɛydun yɛn diaal thil ram mi ci dɔk ci jɔk dee riet däman. Kɛ ji̱ yio̱o̱ni. Ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ ca wecdan ca mɛsa. Mi kän politic mi kɛn ɛ ben involve. Gaari ci jɛ bɛ dee involve ɛ bɛ cok kööbɛ gaat kɔna. Kä te yɛn ko̱r kɛ regime Kiir. But bɛ tenɛ kɛ time. Ca kɔn bi cieŋ ala kuany kä ca kɔn bi cieŋ ala burui nɔli. Ɛ ba kɔn wä tuɔm kɛ wal ɛ kɛ wal duaari wä kɔn ma ni kɔaŋ ɛ kɛ diraŋ ni. Meni cäŋ kɛl banɛ dhil tɛɛr i̱ ɛ ko̱r kɔn gaat Nuäärä meni cäŋ ɛ i̱ guut i̱ ɛn South Sudan. Mi ciɛ bi guut cikɛ cuuc ba kä dup rɛy wec ba kä dup rɛy wec ba rɔ̱diɛn la wak kuɛm kä kɛmni ba rɔ̱diɛn kuɛm kä kɛmni. Cɛ thuɔ̱k ba bi nyuur tukni tukädɛ duɔ̱ɔ̱r tithɛ. Tithɛ ni gɔaa. Bakɛ loc ni thi̱n in dap puɔ̱nydɛ. Bakɛ kɛ nyɔn ni no̱o̱ŋ White Army ni ɛn gua̱th ti nɛy thi̱n ɛ yäŋ ɛ tuut kɛɛl ci kään. Wec mi tëëkɛ tuut kɛɛl mi bum mi ŋa̱ckɛ la dap ɣɔ̱k ti diaal itɔ̱ bikɛ dap gaat. Community work bakɛ jɛ la̱t bakɛ rɔ wil ni rɛy nuɔ̱ɔ̱n ɛm. Ci nɛy gaat kɔ bi guɛl kɛ gaat juri ti ba wä röl ɣɔw car iyɔ. No. Dhil ni wä ni ɛn gat nuɔ̱ɔ̱r bi la jiɛn kä nuɔ̱ɔ̱r ti nuɔ̱ɔ̱r. That's it. Kɛ ɣöö nyieth ɛn ɛmɛ. Ciɛ nɛy bi yɔ̱ŋ min dɔ̱ŋ ciɛ nɛy tɔmɛ tay kɛ ko̱r dɔ̱ŋ bi nɛy wä ben raar ala ti thil luɔt. I̱ ben nɛy bi wuɔr kɔr ikun, forget about it. Bia näk kui̱ näk yɛn, but kui̱ ci duɔth ben nyɔk tuk ni tukädɛ. Okay? Lɔcdɛ bumɛ. Kä ŋuɔ̱n nɛy bum nɛy. Mi thil i̱ gaat kä ti cia lɔcdiɛn nyɔp kɛ mi a luɔt ɛŋä jɔ nakä ciɛ manikiɛn dual kä tök. Cɛ dee la waŋdun ciɛ ma dɔni dee a tiɛth kɛ yɛ lɔ. Nuɛri cikɛ dual kä raan. Cikɛ dual kä raan. Thilɛ ram mi dee yɛ kumɛ bɛɛk i̱ palɛ na i̱ cuarɛ na näk i̱ te ŋuut di ram mi ruac inɔn rɔ raan kui̱dun. Kɔn nɛy ti kɔn ci mɔ ji̱ kui̱dun la nɛy ni yɛ wee cäŋ yɛ ni yɛ na näk bɛ ŋuɔ̱t ɛ tɛ̈r yɛ. That is our word. South Sudan idun an kɔn dial. Thilɛ tuay kɛl mi dee yɛn ɛmɛ moc woc thin no. Bakɛ ŋot te nɛy kɛɛl kɛ yɛ. Bakɛ ŋot te nɛy kɛɛl kɛ yɛ. Bia pek inäk yɛn bia näk bi pek itik bi tik. Cɛ bi gɔaa wecdan. Kä rim nɛɛni ti ci li̱w. Rim nɛɛni tin ci li̱w tin tiɛm kɛ ni lia̱a̱diɛn kän Kuoth a lar. Cɛ bi gɔaa South Sudan. Cɛ dee mɛ gɔaa South Sudan. Thilɛ kuäär mi dee mi ruëë mi tetɛ mat känɛ mɛ lar ɛ jɛ ɣöö nɛnɛ i̱ Nuääri i̱ kɛ thuɔ̱kɛ kä South Sudan. Bɛ jal cɛ ni kɛ Salva Kiir kä bɛ yi̱i̱ cɛ ni kɛ Salva Kiir. Thilɛ mi der mi luaŋ kɛ lät kä rɔɔdɛ bɛ li̱w jiäk tu. Cuɔl thɔɔni ti kɔn. Tiɛɛt rɛydiɛn. Thilɛ kumɛ mi tɛɛr kɛ kɛn. Go̱o̱r kɛ ni rɔɔdiɛn mey kä kumɛ ba 91 ni ba kä wä cuɔt kɛn. Cuɔt 91 ni ciaŋ, cuɔt 91. Ɛ ku 91 mi tëëdi. Dee yo̱ kään la ɣöö nɛnɛ ci gua̱a̱r ilɛ thuɔ̱k ca na näk kɛ ŋa̱t kä door to door nɛy ti ji̱ cien ti la wä näk kɛ yuɔɔt. Ɛŋu la wä yɛ rɔɔdun juɔ̱r juri kɔŋ ja̱a̱ŋ mi go̱r yɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi nyieni yɛn kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri dee la waŋdun. Te ni yɛn lɛk lɛk ɛ li yɔ̱ŋ kɔŋ mi di̱i̱t. Bia la kuay ŋäc yɛn South Sudan ɛ käy yɛn ka̱cni tɛɛr kɛ ko̱run go̱lä. Ɛn ji̱ Uganda ti diaal ti bi ram loc wi̱i̱diɛn one day. Gua̱a̱ bia lɔ wä thi̱n ɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri cä ki duɔ̱ɔ̱r nɛy da̱ŋ dhieec bia wec ci nuɔ̱ɔ̱r ben a lat yɛn i̱ gɔaa. Känɛ gɔaa nɛmɛ kuath rɔɔdun kɛ resources South Sudan te yɛn wi̱i̱dɛ for now. Nuɔ̱ɔ̱ri ka kä on the way. Kä yɛn ka̱a̱cni bakɛ kä la kuath thil ra bakɛ kä cu nä bakɛ kä cu thuk nuɔ̱ɔ̱ri a thuk. Ni 91 ɛ dan ɛ la wi̱i̱ kɛ yɛ tɛkɛ nɛy ti ci li̱w thi̱n kä kɛn ŋot muɔth kɛ yɛ tɛt in täm kɛn ca yɛ tɔm tay tu. Kuɛn täm kuothdun in nuɔ̱ɔ̱r mi tɛkɛ mi la̱t kɛ kä nuɔ̱ɔ̱r in täm bia mec kɛ wä juri kä India, bia mec kɛ wä juri kä China, bia mec kɛ wä juri kui̱ Europe, bia mec kɛ wä juri nikä bia kɛ wä juɔ̱ɔ̱r mec ruɔl diaal kɛ wä ba wä lät kä section kɛɛl kä ruaadɛ. Dual in pɛn ni may kä ci madɔn. Banɛ jɛ la̱t. Seriously. Banɛ jɛ la̱t. Mi la länɛ yɛ banɛ jɛ wan. Känɛ ni lɔny. Känɛ ni gɔaa. Kä ma la̱rä yɛ nyin kun dee kɔn tëë ŋäc yɛn kɛ. Thilɛ gua̱a̱m mi thop yɛn kɛ thi̱n, thilɛ ɣɔw kuɔm ma rial. Ɛn mi ŋäc duec dee naŋ ni luaadu. Rɔɔd wä gaŋ ɛ. Mi ti tɛkä. Jɛn nöp ɛ dee nöp yɛ. Kuoth malɛ yɛ puɔth. Panɛ rɛth iŋuɔt ɛ tëë thi̱n. Wa yɛ gɛn kɛ date 15 kä pay diɔ̱k. Mi ki̱ni jiɛn dhiec ku ŋun. Ŋun jiɛn dhiec ku. Läthni kɛ kuath na dɔ̱ŋ ca group mi luak kɛ gaat tɔ̱. Ca lɛp thi̱n nɛmɛ rɛy lɔk kä kɛɛliw thilɛ gua̱a̱th kɛɛl. Mëë dan yɛ tuɔɔk kä Laŋken, tuɔɔk kä yɛ kɛ du Laŋken. Tämɛ cɛ la rɛy lɔk kä kɛɛliw. Naŋɛ ni kä Pieri. Wee yɔ̱a̱ni kä Walgak wee ni kä Akööbɛ. Daw kulu. Thilɛ gua̱a̱th kɛɛl mi cɔal i̱ tëëkɛ mi gɔaa thi̱n. Okay? Ɛ jɛn gua̱a̱th nɔŋ dee green tɔl a cop derɛ pɛth. Kä yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal in kɔn dɔ̱ŋ ciaŋ a cop. Nɛy da̱ŋ wäl kɛl in kɔn a ca tetdiɛn mat. Yɛn nɛy da̱ŋ wäl kɛ ŋa̱n kɛl. Nɛy jiɔ thank you. Aŋa jiɛ run dɔ̱ŋ bɛ tekɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti kɔ̱kiɛn. Dɔ̱ŋ bɛ tekɛ nɛy da̱ŋ ŋuan ti kɔ̱kiɛn. Thank you. Yɛn nɛy tɔ̱ kui̱ yɛn ŋa̱ support. I'm very happy for you guys. Kua ŋa̱ support kä ba yɛ support. Ko mi la lat i̱ duɔ̱ɔ̱r bia cuɔ̱ŋ kɛl kɛ ŋäc ciɛ wee cuɔ̱ŋ kɛl kɛ yɛ bä. Ko mi ci raan wee la raan duɔ̱ɔ̱r kä yɛ cä nin bä. La lat i̱ kui̱dä. Ɛŋä ram kɛl mi dɔ̱ŋ dee yɛn cuɔ̱ŋ kɛ ŋä bä kä community wä. Moc jɛ ro̱o̱l ëëdan. Ɛ la guɛy kɛ min wäk. Jɛn ɣöö ro̱o̱l mɛ tam ci lɛn ɣöö ɛ gɔaa ni ŋän ɛ gɔaa ni ŋän ɛ gɔaa ni ŋän ɛ ba yɛ kuɔth yɛn ram mi ken yɛn thukun gua̱a̱l. Bi wä tekɛ ji̱ tɛɛr kui̱ni mi ciɛ rom i̱ ku ɣöö ŋu lät i̱ duɔɔrɔ kä ka̱n a lat. Nyier in pɛn ma nyier kɛ ji̱ kɛ mi thil gua̱m naŋ yi thi̱n. Ro̱l ɛmɛ mi thil ji̱ lat ba i̱ rɔm thɛn ilin. Wäl pɛɛr bɛ i̱ rɔm kɛ ɣöö nɔŋ na kɛ reason. Kɛ yio̱w la thol nɛy kɛ dämɛ thul nɛy ni kɛ rɔ ci nɛy cieŋ kɔ. Jɛn ɣöö puɔl pua̱ny di̱tdɛ. Lät nɛy ni kɛ gaat ti cär kɛ gaat kɔ bi puɔl pua̱ny mɔ. Bɛ cop kä yɛn nɛy diaal ci la nin kɛ rik nuɔ̱ɔ̱rä. Ram mi a tɛtɔ nuɔ̱ɔ̱ri ana cil kɛ thol yio̱o̱ni ala ruac ni jiäk nɔ nuɔ̱ɔ̱ri ana cil kɛ thol yio̱o̱ni wuɔ̱ɔ̱r yio̱o̱. Ci lo̱ŋ ni lat luäŋä ni ruac kä community. Luäŋä ni ruac kä community. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri nakɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti jiä ti nɛ mɛn ɛ hɛŋ ni giri kän yɛ mɛ yuɔr pɛ yi wä duc kä ɛ bɛn bi duel wä jiä wɛ day. Thil mi bi wä jiä thi̱n go̱o̱r thil mi ci lat kɛ na kɛl mëëdan wëë muɔ̱n wani. Lär.